Já, góði mann, hörku leikur hérna á Selfossi og uppskáru sigur, þú lítur að vera sáttur með það? Já, já, ég mjög sáttur, þetta var náttúrulega hörku leikur og aðeins erfiðari leikur en þegar þeir mættu 100% í þetta og bara enga virðingu fyrir okkur en ég mjög sáttur með 1-0 sigur, annað leikinn röð og alltaf hreinu náttúrulega alltaf frábært fyrir varnamann Þeir eru bara búin að fá okkur þrjú mörk, nei, eitt mark í þrejum leikjum, það lítur að vera jákvætt? Jú, það mjög jákvætt og mér erist bara vörninn öftustu fjórir og vera að passa mjög vel saman og svo náttúrulega með Gulla fyrir aftan og má ekki glemma Pétri sem duglegur að vinna hennar titlinga vinnu, eins og maður segir. En hvernig ertu að finna því í hvítabúningnum og hérna í Hafnarfjörðunum? Bara... Mjög vel allan sem kom með